الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Rohingya Investigation Team or message iyanore Bangali báiyain óti añárar Rohingya óti aró dec bidece zedúk gune fúnibo beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya 9 tarík, 6 mac, 2024. E message san hás goríyore ekkán dawot hísafe foóñsai diya zar. Kiyólla hodún hotá kessú báiyainde zane, beci issá báiyainde nozane. Zane de hítara zodi dawot iyan nofoóñsar de óile, hóbor iyan nofoóñsar de óile. Kiyólla ekkán bálair, ekkán koumor baki táibolla hodún boro zulum. Ziín niki añárar Rohingya koumor uore zulum ókkol ói aiyér, zendilla niki Falastinot, zendilla niki duniyair aró bibinno decor maze zeçé zeçé niki cúzuk faiyé musolmanor uore zulum ókkol ói aiyér. Héndilla kessú alamot, héndilla kessú asarat ókkol dahá zar. Ziyán niki añára zaniyóre hoi fariyóre baade nohoidde óile, zedún niki beguná zendilla Rohingya, añárar Rohingya zati kotol ókkol ói giyói, zedún beguná zulum ói giyói. Toh zará hé thaimor maze ruki fariyóre noruke, zará hé thaimor maze zaniyóre nizam mari accíl, tará yó ek kisíma oforadi thóribo Allar dorbaror maze. Hétolla bóli investigation team or zoriya ziyán niki zana asé, zeddúr foijjonto malumat ar zeddúr niki kiyas arai asé, híyan onorar samne zanai diya zar. General Wali Khan zibá niki accíl, híbaye añárar Rohingya zatire, yáni aijjattún dóron prai 700 bosórottún beci zomana agor góthona ariya. Hétolloti ei bedórmi koum iíne añárar Rohingya muslimor uore, híya baade ítarar target óiye de Bangali muslim ókkol. Tóile hétolloti ítarar target híyan gorí ati ati bout saiyé, kintu Rohingya muslimore faraiyóre ar ekule foijjonto aái no fare, honó ekkán no ekkán tarar uore Allar hukume mosala foida ói zagói, ziyánor duara ítara ar age athi aái no fare. Thík héndilla tará e mission híba, program híba, planning híba gorí ati ati, hé thaimor maze zibá General Wali Khan Bangladecor, yáni Bangali zatir uggúa general accíl, híbaye Bangali sorkaror order loiyóre, ziín niki onorare bistarito yar age to buzái diya giyé. Wali Khan híbar namor maze añárar Arkani Muslim, yáni sorkaror fokkottún, Arkan sorkaror fokkottún ekkán híbar nam yad táibolla bóliyore, kiyamot foijjonto manúice dua háir goríbolla ekkán kúci gorí yad garilla bóli Sitang Chok bazaror maze Wali Khan mosjid ekkán nam diyore banai dil. Hé, tiyaror behétorin material loiyore. Toi yián ekkán nicáni onorare yar age buzái diya giyé. Tóile 28 December 1784, hé thaimor maze mukammal completely añárar Rohingya zatittún decóti, sorkaroti beggín tosnos gorí felaiyé, beggín none hítara dohól gorí felaiyé. Tóile híya musalsal 700 bosór foijjonto añárar Rohingya zati sorkar salai accíl. Tóile híyar uddú 700 bosór age e Wali Khan general ibá Bangladec sorkaror, e añárar Rohingya zatire sáaijjo goijjíl, e Bangladec sorkaror order loi, yáni Bangalir order loi eriya, Bangalir sáaijjo eriya, mul hotá óiye de. Tóile ítara hétolloti kucícor maze asé Rohingya koum iínore far goríyore, iínore céc gorí, iínore tosnos gorí feli, iínore komzur gorí feli baade ebar añára Bangladecore dóijjum, kiyólla tarattún ekkán Mok Masihi dec bana forer. Tará Mok honó Isai noó, lekin Masihi nam kiyólla diyé híyan kittú nam lor ítara. Iín óilde hodún siyasi planning, kiyólla European muluk, aró gair Muslim muluk ókkol ziín asé, hítara sáaijjo gorér. Te héçe Isai ókkolor bicí boro tarár fisé hát asé, ziyánor karone Mok Masihi dec bana forer. Híyan hítara ekkán awaz tuler dua. Tóile 28 December 1784 lóti prai Bangladec, yáni Pakistan, híyato Mocorike Pakistan accíl 1971-or age. Tóile 1971-or age, hé, híyar uddú agor ziín niki itihas asé, e añárar Bangali zati ól, onora ekkána gorí murubbi ólottu fusár goró na. Aijjó añárar bafdadar fúañijja aijja bondú bandú asé dé óibo, hítarattú híin zana asé. Ki? Ruáingaré tó dóngco gorí félaiyé. Ebar hítara Bangalir uore ottacár híin goríbolla, zulúm híin goríbolla, Bangaliré dóngco gorí félaibolla, hítara mane planning híyan loiyóre tarár mul target óiye dé fura Sitang, yáni Féni foijjonto eriya. Asóle honó hítarar Féni foijjonto no, motamuti Bangali ziín Muslim asé híinoré yó zeén añára Ruáingga zatiré ehón sáf gorí mukammal dóngco gorí félaiyé ek kisimma, héndilla gorón hítarar target, hítara mission híyan loiyóre, planning híyan loiyóre, iín ziín toiyari gorér híin goródde. Onorá zibá niki biles suikká hoó, añárar ansolik bácat ze nam loiyóre foriso eriya, mani Arkanor maze, Mongdur eriyar maze. Héçe zibá niki itarár boro commander asé, boro zimmadar asé Mog bagir. Íbaye ehón sórasóri hoódde ki, añára Féni foijjonto, añárar yián óilde añárar zaga, añárar dec. Accá, ek to híyan. Ar ek hotá óilde, onorá Arkanor maze zedún niki public asé, ehón híyar double, triple, four pal, five pal foijjonto bari giyé, iín hottú aiccé? Onorá suk haçái só, beggín Bangladecóttu ar Hindustanottún, Indiyar, none Mog ókkol héçe zaiyóre hítara beggín zoma óiye. Zoma óiyore baade hítarar target ebar ki, Arkan óigilé goi, ehón Mondugan baki asé deri, ebar Allaye zane ki óibo no óibo. Híya baade ebar hítarar honó Arkan honó mukammal no, mukammal óibo de fura Sitang foijjonto loile. Yián ekkán emergency, asóle sirif Sitang no, fura Bangladec hítarar planning. Ela héçe híinor fise hara hara saájjo goródde, ki no goródde, hítara eddúr cókticali keén óilo, iín tin beggín Bangladec sorkare húb bála gorí zane. Tobe añár ekkán publicore ekkán gúmot fori roiyé de híyanottún zagon faibolla buliyóre e message yián gorídde. Onorá eén goríyore cántit así, añára uggwá sádin decór manúic héen hoiyóre, ó báiyain, acá gorí no táikko, mani kiyal gorí no táikko. Hozorot Ali roziyallahu taala anhur ekkán koul asé, zodi tuáñra cántir abostár maze óileyo, híyar foreyó ekdom red alert, high alert tákiba, mani zuddolla buli, mani híyan ki hoiyé de, húciyar tákiba. Kiyólla? Añára musolman, añára óilde Allaré manoinna. Toi gair muslim bedini zará asé, hítarattún añára mumin ókkolor zinis yián fosón no, ziyán niki añára Allar uore iman aní, Allaré mani. Ei híyan. Hétolla buli hítarar loi añárar loi ducmoni asé, hítara cóitanor sáti, cóitanore maniya, mani nizor mone zan hoó endilla goríya, añára óilde Allaré manoiya, añárar loi tarar loiyóre yián ducmana ducmoni tákibo hámica kiyamot foijjonto. Hétolla buli hoó zadde añára aijja Ruáingar uore aiccí, Ruáingar fiyal hóraf, Ruáingar, ki nam hoó, manúic sóiyi no, hé kisimma bout Bangali ókkolor nozoriya. Iínor fisíyo ódode ziín niki mafiya ókkol asé, ziín niki corrupt manúic ókkol asé, ziín niki koumor bútore dhahañt ókkol, goddar ókkol asé, híinor hát asé. Tará uggwá héndilla manúicoré uggwá cíkka diyóre, manúicoré héndilla ekkán ki zehen banai félaiyé de. Tóile onorá ziín niki fahari onsolor manúic asé, ziín niki Mog Cakma asé, ítara ki Bangladecór mane already yián Bangladecór hissá no? Ziín niki onor Zinzira, Cafoddiya, Teknaf, Nila, ére ziín niki eriyar manúic asé, eriya. Héndilla ziín niki hé saidor manúic asé, fahari onsol manúic asé. Toi hítara ki Bangla sorkar mane na, kintu asóle Bangladecór hók no ne. Bangladecór sáajjor uore ítara zibon haçai, ítara sonsar gorí fuijjé ne. Fuain híinor foijjonto cíkka dedde ki Bangladec añárar dec no. Añárar dec óiye de Mog dec. Héen hoiyóre hítara ekkán iya gorer. Héçe to zamila boni roiyé de añára Ruáingga zati na. Zak, hítara ziyán sar híyan. Bangladecóro kissú kissú corrupt manúic asé, Bangladecór maze kissú dec loi goddari goródde, beimani goródde manúic asé. Híya baade añárar Ruáingga zatir jomat asé, ziín niki sontaras jomat, asolor maze híin honó Ruáinggar dec sádin goríbo de Ruáinggar honó mujahidinor jomat no. Accíl de ói age, zibá niki RSO asé, RSO. Híba age accíl, kintu ehón sur dhahañt sontaras ókkol beggíne dohól gorí félaiyé. Héçe Bangali óti, añárar Ruáingga zati óti beggín mili, hítarattú, ítara kiccú no sine, ítara cúdu sine de ki zettó uggwá blackmailing gorí, suri gorí, dhahañti gorí, manúic besa forok, januar besa forok, zikká gora forok, goríyore hítarattú cúdu ki fuicá, ar kiccú no sine hítara. Hétara. Hétolla buli añára yián onuród gorír, ar añára yián húciyar gorí dir. Ki? onorá sábdan ói zogói, onorá gúmot fori notáiggó Bangali zati ól. Ar añára Ruáingga zati ólo entún RSO-ye manúic foóñsai dók, zur gorí dóriyóre, mane, ba héçe asé dé manúic, ziín niki honó mikkár ya baza nái, gorib manúic nize baze soli firi hádde. Tará tará maramari de, Borma militerir loi ar de Mog bagir loi. Toi eçé nuksan ó de añára Ruáingga zatigún. Tóile yiánottún onorá sinta gorí soó, asólor maze hítara no RSO-re sine, hítara no Islami Mahazore sine, na ARSA-re sine, kessú no. Sirif ki iín Musolman na, iínoré maro. Thík asé, RSO-r dóilla aró oinno oinno ziín niki Bangladecór maze din iman bisi félaiyé dé, decór loiyóre, Bangladecór ain loiyóre goddari gorédde manúic asé, túra gorí foicá gúc háiyóre. Óine? Tóile hítararé hín emergency estemal gorédde, zendilla ki one time use, sar kaf asé, héndilla pilet asé. Mane onottún dorhar foijjé diya hí kop híbaré pilet híyanoré dúi dai foriskar goríyoré. Mane one hána há céc ówa foré dé hétun foijjonto one sámali raikkón. Hána há céc ói giyé goi, ki óiye? Lati mari bori sori félai di félaiye. Yó zará niki nizor din iman beci túra gorí foicálla buliyóre, decór loi goddari gorér, koum loi goddari gorér, Allar narazigir hókdar boner, akérator maze azafor hókdar boner. Ítarar anjam ó híyan, ziyattór maze ítarar motolob fura ói zaiboi, iínoré honó sámne foillé sár dibo de noó. RSO-r dóilla ar Bangladecór maze ziín sorkari kormosari adde aró sadaron manúic asé, ziíne ain loi, dec loi, zati loiyóre goddari gorér. Tóile iínor obosta ódode héndilla, zendilla one time use piletor mesal diyé. Zeto goríbo gorók, Muslim title, Musolmanor sontan, Musolmanor górot boro óiye, híinolla buliyóre bedinor sámne honó zaga nái, yián añára onorattú mani lowa foribó. Añára Ruáingga zatiré yó Bangali báiyainti beggúnoré añára yián zanai dir, clear hísabe, saf sutura. Ar yián ekkán ziyán córiyotor takaza, ziyattór maze onorar decór maze añárar Ruáinggare mukateb eriya, ziyattór maze ducmone hámla gorér, tóile onorá ki goríba? Añárattú de tarár héddur wasail nái, saman nái. Tó añára ó mare ó baf loi hoiyóre át bukot di boi táikkum nái, héndilla noó tó. Ziyán asé híyan loiyóre ódode tarár mukabelat tíyai zai foribó. Allah taalaye doiya goríbo, rehem goríbo, modot goríbo, yián maze honókkan ya nái, mis nái. Te añára híyan nogorí, añára dhoraiyóre, Allar nam noloiyóre, añára ki nam hoó, óite fare oinno honó kessú nozor gorír, ziyánor nohúsotor zoriya añárar bútore ettór mosibot ókkol aiyóre, edún zulum ókkol añára hái gelam goi. Tóile yián tóile ziyattór maze añára Rohingya zati Musolman tó, añára ziyattór maze durbol ói giyé goi, komzur ói giyé goi, añára ziyattór maze añárar ducmon loiyóre, yani Islamor, Allar Rosulor ducmon loiyóre añára nofarir, tarár loiyóre bol loi, cókti loiyóre mukabelat. Tóile añárar uore tó foroze ain ói giyé, zendilla nomaz, ruza, zakat, hoj foroz. Musolman kalma foriyóre bade ziín niki buniyadi fañssán foroz asé, kalma, nomaz, ruza, zakat, hoj. Mane, tó héndilla hálotor takaza ki, zettór maze añárar uore ducmon ókkole hámla salai diyé, tóile añárar uore ódode iín zendilla foroze ain, ziín niki fañssán cizor nam loiya Islamor. Héndilla jihad ó añárar uore, yani ducmonor mukabela ó añárar uore ki ói giyé goi, foroze ain ói giyé. Zettót añára durbol ói giyé goi, tóile añárar hañsé kinarar decótta zará asé Musolman, tarár uore Allar hókum yián nafez ói zagói de ki, ói tuáñrar hañsor decór Musolman báiyain bóinain, híinoré rokká goríbolla, híinor hókolla, héçe dini madarais, Kuran adde hádisor ziín doros dito, idara ókkol híin, héçe din Islam kaim accíl de, e dinor hátir, yani Allaré razi goríbar moksode, hañsé kinarar ziín Musolman, yani oinno oinno decót, dóro eçe Bangladec asé diriya hañsé ya. Onto Hindustanor Musolman tó baharhal tarár masailor maze tará hítarar tó honó héndilla dóra noza, tobe ziín hañsor forosi decór ziín niki Musolman asé, hítarar uore ódode ki ói zagói, foroze ain ói zagói. Yián onorá Bangali báiyaindóre kiliyar zanai dilam, zodi sukkái roiyó dóile, sukkái táikko dóile, din uba deri nái fán lager, Allaye hefazot gorók, zibá niki añárar Rohingya zatir uore aiccé. Yían onorá nizó dehór, ekkána gorí Bangladec sorkare zodi secret zibá uggúa report asé, zibá uggúa niki héndilla jasusi uggúa report asé, híba loiyóre zasai gorí saiyóre, honókkán héndilla gúmot fori no tákiyóre, honókkán nizoré basaibólla. Añára Ruáingga tó dóngco óilam, kintu añára no saidde ki añárar Bangladec, añárar Bangali báiyain dóngco ók, ítara hoctho foók. Hétolla bóli message yíanoré onoré zeddúr niki sombob clear bábe buzái gorí dibar cesta gorá giyé. وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.